Pierwszy dzień w Portimao poświęciliśmy na drobne zakupy, aklimatyzację i resecik. Następnego dnia po przebudzeniu się postanowiłem wyjść z hotelu na pobliską plażę, przywitać się z oceanem i mały rekonesansik. Już po wejściu można było wyczuć dobry vibe. Wzdłuż całej plaży ciągnie się deptak z restauracjami i kawiarniami, gdzie możemy coś zjeść i się napić, rozkoszując się tym miejscem. Chwilę później słońce wyszło na maksa, a ja mogłem podziwiać jakże charakterystyczne formacje skalne łączące ocean z lądem, z których słynie Portugalia. A dokładnie południowa część linii brzegowej kraju jest usłana takimi perełkami. Ukryte przejścia, ukryte plaże, ukryte jaskinie to cały urok wybrzeża Portugalii. I tak znalazłem się na sąsiedniej plaży. Chillując się tymi widokami, strasznie byłem ciekaw głównej atrakcji naszego wyjazdu, a wręcz nie mogłem się już jej doczekać. Portimao. Wyścigi kwalifikacyjne Le Mans. Witam Was serdecznie wszystkich po dłuższej przerwie. Emeryt na wyspie wita ponownie. A skąd? Dzisiaj jesteśmy w Portugalii na torze wyścigowym w Portimao w prowincji Algarve, gdzie odbywają się wyścigi kwalifikacyjne do wyścigów samochodowych Le Mans. Mamy tutaj kilka kategorii, dużo można o tym mówić. Powiem Wam coś o tym torze, gdzie ścigają się samochody, motocykle. Obok całego tego kompleksu dużego mamy tor kartingowy, gdzie również są przeprowadzane różne imprezki. Tor oddany w 2009 roku, długość 4600 metrów, 15 zakrętów, 16 szykana. Co Wam powiem, jestem pierwszy raz na takiej imprezie. Niesamowita rzecz, niesamowite wrażenia, niesamowity huk. Pamiętajcie, ja jestem tutaj pierwszy raz i nie jestem jakimś tam fanem wyścigów, ale będąc w Portugalii i wiedząc, że są wyścigi, ciężko by było mi to wydarzenie opuścić. A ja ogólnie znajduję się na najwyższym punkcie, dostępnym tylko dla strefy VIP. Jesteśmy na wieży, kilka pięter. Wieża widokowa, wszyscy mogą tutaj siedzieć, napić się czegoś, pooglądać, porobić foty. Widoki mamy 360 dookoła. Słońce, plaży. Przypomnę, że jeździ tutaj na tych wyścigach nasz rodak Robert Kubica, który w tamtym roku bodajże zajął drugie czy trzecie miejsce. Co mi przyszło do głowy, czy co wyczytałem, bo nie jestem fanem nie wiadomo jakim wyścigów samochodowych. Lubię pooglądać, ale żebym jeździł, śledził wszystkie te tabele, silniki i to nie ja. Ja lubię pooglądać. Zaraz zapraszam na wyścigi, pokażę Wam coś więcej.
Jest ładnie, pięknie, powiem Wam, na tych wyścigach. Tylko jedyną rzeczą minusową jest to bardzo mało punktów, gdzie można coś kupić do jedzenia. A głównie przy tych punktach są niesamowite kolejki. Tu mija mnie jakiś znowuż furaks. Dojeżdżają furaczki, proszę tu. Następny. I kolejny, aż smród z tych opon idzie. Chcemy zobaczyć, bo tutaj widzę zbióreczka do startu albo coś. Jeszcze Wam pokażę z bliska te furaczki. I jeden. Następny. Proszę. Ale wyglądają. Ostatnie sprawdzenia. Ostatnie dopięcia. Ostatnie dźwięki. To przejdźmy jeszcze koło tych furaczy, kierowców, serwisantów, media. Wszyscy tutaj się znajdują. Jeszcze ich trochę sprawdzą przed wyjazdem i będą warkotać po torze, na którym jesteśmy. Ok. To by było na tyle chyba z takiej bliskości. Resztę pozostawiam Wam. Do zobaczenia. I zabawy, wyścigi. Proszę, jakie tu mamy ładne dupcie, jak ja to powiem teraz. A tutaj mamy taką fureczkę dla mojej wnusi Amelci Iron Dames. To jest Porsche, który się ściga w grupie GT3. Tutaj nawet mamy opis, który nas informuje, w jakiej grupie on będzie startował. Grupa GT3 to jest grupa, która jest stworzona dla samochodów, można powiedzieć, które zeszły z linii produkcyjnych, seryjnych, z lekkimi modyfikacjami, ale samochód musi przypominać prawdziwy model, bez jakichś innych przeróbek, nie wiadomo jakich. Musi być rozpoznawalny. Widzimy nadjeżdża linia, żółta flaga. Rozgrzewają jeszcze oponki, bo widzę, że się kręcą. Tak, ale to jest aż miło. O, ten dźwięk, nie wiem, czy będzie słychać, ale to jest nieźle. Proszę. Kolejny. Tutaj możecie zobaczyć, jak mają wszystkie teamy, podglądy, stacje, rozmawiają, kontaktują się z kierowcami. Także wszystko jest zorganizowane. Linia startu, tutaj jest wszystko przyszykowane, światła. Także jest to impreza na dużą skalę, a w ogóle to naprawdę trochę mi żal, bo tu jest taki upał. Mamy dzisiaj 28 stopni i jest naprawdę gorąco. Gorąco. Bez szapki, słuchajcie, nie radzę. I co by na to? To będzie chyba wszystko z tego miejsca, z linii startowej, głównego punktu. Widzimy się przy następnych ujęciach. Dajcie, niech się bawią, niech robią to, co potrafią najlepiej. I się znowu chyba zbliżają, bo coś słyszę, ten szum. W strefie jedzenia zawsze mamy dostęp do aktualnych wyników. Możemy zobaczyć, pooglądać na monitorach, jedząc, zamawiając czy pijąc sobie cokolwiek dobrego. Jedną z ciekawostek, którą Wam powiem, wszystkie te obiekty, budy, jak to, mniej więcej jak ta polska, wszystko jest postawione na bazie, na podwoziu ciężarówek. Kolejne stanowisko też, zobaczcie,
Wszystko ładnie ustawione, zadbane, posegregowane. Proszę, jaki serwis ładny. Muzyczka gra. Samochody mają około 500 koni, z tego co pamiętam. Do 500 koni. Bo tam są te grupy podzielone. Jedna różni się chyba około 50-60 koni między jedną a drugą, a także ciężarem samochodu. Teraz Wam pokażę troszeczkę zaplecza, może będzie widać cokolwiek, co tu się dzieje w tych grupach, w tych boksach, tak jak obserwują oni swoich zawodników. Wszystko pod kontrolą, patrzą tu, komputery, monitory, korygują czasy, tam również. Idziemy zobaczyć dalej. Wszyscy siedzą i oglądają. Silniki, strefa napraw, tu jakieś naprawy, tu coś, tu oglądają coś, tu coś porównują. Drobne korekty. Kolejny ciekawy kamper, czy co? No mieszkalny praktycznie, ale to jest dopiero technologia. A tutaj, gdzie są wyścigi samochodowe, to znajdziemy chyba wszystko. A w tym miejscu to dosłownie jak w fabryce opon Goodyeara. Wszystko idzie maszynowo, specjalne wyważanie kół, wymiana opon. A zobaczcie, ile tych opon tutaj mają na składzie. Duże, takie, siakie, owakie. Nie wiem, czy to są nowe. To są nowe prawdopodobnie. This is brand new, yeah? Ready to start? Yeah, thank you. Jaki to ma bieżnik, słuchajcie. Żadnego. A tutaj dla porównania Wam pokażę już opony, które już są po przebiegu i raczej chyba się już nie nadają do jazdy. Wszystko jest poznaczone, poopisywane. Patrzcie, jakie tu są kawałki wyrwane już gumy. I tutaj właśnie wkradła się moja nieznajomość tematu opon wyścigowych, a więc wyjaśniam. Zwrot. Dziura w bieżniku opony Goodyear Le Mans może odnosić się do kilku rzeczy. Historycznego problemu odrywania się fragmentów bieżnika, którego doświadczył McLaren w wyścigu Le Mans w 1966 roku, lub zaawansowanych, inteligentnych opon z czujnikami, które Goodyear opracował na potrzeby wyścigów, a które mierzą ciśnienie i zużycie. A to się aż klei dosłownie z tego asfaltu. To wszystko niesamowite. Jeszcze tu trochę zaplecza. Może Wam pokażę. No jak zwykle. Odpoczynek najważniejszy. Przespać się. A co? Własne kuchnie, własne pralnie, własne jedzenie. I są samowystarczalni, mogę tak powiedzieć. Ale tak jak mówiłem, kuchnie, zobaczcie, induks, wszystko dla swoich drużyn może być przygotowane, zrobione i zjedzone. Pozasłaniane kabiny, gorąco, pewnie jak cholera. No, tym wszystkim. Chyba przyszło się już pożegnać z tą imprezką. Kilka godzin, które tutaj spędziliśmy, w zupełności wystarczy. No to co? Teraz chwila do ochłody. Basenik za mną. Skakujemy. Nie? A co? Hopa! Nasz 7-dniowy pobyt w Portugalii doszedł końca. Żal było się żegnać z tym malowniczym miejscem, gdzie można wybrać się na wycieczkę morską, spędzić aktywny czas, podziwiać naturę, zrelaksować się na cudownej, ogromnej plaży i spędzić romantyczny wieczór przy zachodzie słońca. W tym momencie żegnam się z Wami. Do następnego. Aha, zapomniałbym. Zapraszam na mój profil na Instagramie i do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze ktoś z Was tego nie robi. Trzymajcie się. Hejka.